Hola, soy la maestra Elena, maestra de canto, y quiero platicarles en esta clase un poco más acerca de teoría musical. Vamos a seguir hablando sobre escalas, cosa que empezamos a platicar la clase pasada, y esto también un poco con la idea de ampliar nuestro panorama musical y tener más herramientas, tener mayor lenguaje musical para entender qué es lo que estamos cantando. Esta clase es apta tanto para cantantes como para estudiantes de canto, como para músicos. Un poco mi idea es tener más conciencia de qué es lo que estamos cantando y que con esto podamos tener mayor precisión en la afinación, podamos tener mayor soltura a la hora de cantar las canciones y también que nos soltemos un poquito más para improvisar. Entonces vamos a empezar con esta clase que quiero dedicar a hablar sobre las escalas menores. Las escalas menores, como les platicaba la clase pasada, que fue dedicada a las escalas mayores, son una secuencia de notas, igual que la escala mayor. Cualquier tipo de escala, hay muchos tipos de escala mayor, escala menor y otras varias, ¿no? La escala mayor y la escala menor son, digamos, la estructura más básica de las escalas y son las más comunes, son las que más se utilizan para construir canciones en la música popular. Y cualquier tipo de escala es una secuencia de notas, es decir, es una nota que va sucediendo después de otra nota de una manera como una especie de escalerita que puede ser ascendente o puede ser descendente o puede ser descendente de esta manera. Entonces, tanto la escala mayor como la escala menor se construyen a partir de una estructura establecida, como una especie de fórmula matemática. No las podemos hacer aleatoriamente, sino que tienen que sonar de cierta manera. Y para que suenen de cierta manera, necesitamos basarnos en intervalos. Entonces, la clase pasada, vamos a retomar un poquito lo que habíamos estado hablando, les platicaba sobre qué son los intervalos. Un intervalo es la distancia que hay entre dos notas. Puede ser un intervalo muy chiquito, como este, que son dos notas que están muy pegaditas, o puede ser un intervalo mucho mayor, mucho más amplio, como esto, que son dos notas que están muy separadas. Entonces, dependiendo de la longitud de los intervalos, es que se construye una escala mayor o una escala menor o cualquier otro tipo de escala. En la escala menor vamos a ver cómo se construyen estos intervalos. Los intervalos que usamos tanto en la escala mayor como en la escala menor son intervalos de un tono o de medio tono. No puede haber un intervalo mayor entre dos notas consecutivas. Entonces, la clase pasada les ponía de ejemplo la escala de Do mayor, que es la escala que hemos escuchado durante toda nuestra vida, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, que está construida como una escala mayor, es la escala mayor de Do, entonces es como un buen ejemplo para entender cuál es la estructura de una escala mayor. Vamos a recordar eso antes de irnos a las escalas menores. Entonces, la escala mayor de Do, quedamos que suena de esta manera. Y las notas que la componen son Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. La hemos escuchado mucho, pero esta escala no sonaría igual si cambiáramos los intervalos, cosa que vamos a hacer para convertirla en una escala menor. Entonces, la escala mayor está construida primero por un tono completo entre Do y Re. Después, entre Re y Mi hay otro tono completo. De Mi a Fa hay medio tono, que es cuando se ve aquí en el piano que hay dos teclas blancas juntas sin tener una tecla negra en medio. Eso sucede entre Mi y Fa. Es un medio tono. Después, de Fa a Sol hay un tono completo. De Sol a La, un tono completo. De La a Si, otro tono completo.
si, a do, medio tono. Entonces, la fórmula de la escala mayor es un tono, otro tono, medio tono, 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 medio tono. Es decir, 2 tonos, medio tono, 3 tonos, medio tono. Esa es la fórmula con la que podemos construir cualquier escala mayor. Si esa formulita la empezamos a partir de la nota do, entonces va a ser la escala de do mayor. Pero si esa formulita la empezáramos a partir de la nota re, sería la escala de re mayor. Ahora, ¿cómo cambia la escala menor con respecto a la escala mayor? Los intervalos cambian, siguen siendo tonos completos o medios tonos, pero el orden, la organización de cómo se acomodan es diferente. Entonces vamos a ver qué es lo que cambia. Si construimos la escala de do menor, lo que cambiaría, la primera nota que tenemos que cambiar es la tercera nota, es decir, el mi. Empieza de la misma manera, empieza do, re, tono completo, de do a re, y después de re a mi hay medio tono. Por lo tanto, no sería un mi natural, sería un mi bemol. Y ahí es en donde empezamos a usar las teclas negras del piano. Entonces, sería do, re, mi bemol. Después, de mi a fa, de mi bemol a fa, hay un tono completo. Después de fa a sol, hay otro tono completo. Después de sol, tiene que haber un medio tono a la siguiente nota, que sería la bemol. Ese es el siguiente cambio. Y después del la bemol, no nos vamos al si natural, sino que nos vamos al si bemol. Hay otro tono completo entre la bemol y si bemol. Y, por último, de si bemol a do, un tono completo. Entonces, quedamos que los intervalos se acomodan de la siguiente manera. Un tono, medio tono, un tono, otro tono, medio tono, otro tono y otro tono. Entonces, de esta manera está conformada la fórmula para construir una escala menor. Es un tono, medio tono, un tono, otro tono, medio tono, tono y tono. Entonces, si se fijan, estamos usando los mismos intervalos, intervalo de tono completo, intervalo de medio tono, pero están organizados de una manera diferente. Por lo tanto, la escala menor suena de esta manera. Contrario a cómo suena la escala mayor, que suena así. Son las mismas notas, pero con 3 variaciones. En vez de mi, es mi bemol. En vez de la, es la bemol. Y en vez de si, es si bemol. Y ahora, además de las variaciones en el sonido, de las variaciones en las notas o en el nombre de las notas y en los intervalos, lo que está cambiando también es la sensación que nos da la escala. Entonces, es sabido, o se dice, que las canciones que están construidas a partir de una escala mayor son canciones felices. Son canciones alegres que nos dan una sensación como de felicidad y calma. En cambio, las canciones que están construidas con una escala menor dan como la sensación de tristeza, tienden a ser canciones más tristes, melancólicas. Esto porque la sensación que nos provoca la escala, la sensación que nos puede provocar un sonido puede estar asociado con una emoción. No para todo el mundo funciona de la misma manera, pero en general suele suceder. Entonces, les voy a poner un ejemplo. Escuchen la escala mayor. Es alegre. Incluso puede ser como un poco juguetona, un poco infantil. Ahora, la escala menor.
nostálgica. Entonces, si usamos las notas que corresponden a la escala de Do mayor, lo más probable es que nos salga una canción un poquito más alegre. Si usamos las notas que corresponden a la escala menor, es más probable que nos salga una canción triste. Entonces, es muy chistoso porque por lo general las canciones, independientemente de la letra, que eso es otra cosa que también por supuesto que influye, las canciones que nos dan una sensación como de tristeza, lo más probable es que estén construidas con una escala menor y que tengan una armonía, es decir, un acompañamiento de un instrumento armónico como el piano o la guitarra, con acordes que se construyen a partir de una escala menor. Ahora, vamos a jugar un poquito con la escala menor y hacer lo que hicimos la clase pasada de conducción a la tónica. Les platicaba que la conducción a la tónica es un ejercicio de entrenamiento auditivo que nos ayuda a que nuestro oído se acostumbre a cierta tonalidad, a cierta sonoridad. Esto para mejorar nuestra afinación, para mejorar nuestra intuición auditiva. Entonces, de lo que se trata es de cantar todas las notas que corresponden a la escala que estemos utilizando, que en este caso va a ser la escala de Do menor, y las vamos a ir guiando de regreso a la nota tónica, que en el caso de la escala de Do menor, la tónica es el Do. Entonces, les voy a mostrar cómo va a ser el ejercicio. Primero, vamos a cantar la escala. Voy a cantar las primeras 5 notas de la escala y después la van a cantar ustedes conmigo. Do, re, mi, fa, sol. Y de regreso. Sol, fa, mi, re, do. Muy bien, una vez más. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Y ahora vamos a añadir las otras notas que nos faltan. La, si y terminamos con el do de una octava arriba, el do agudo. Entonces la canto yo primero y después la cantan ustedes conmigo. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Y de regreso. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Una vez más. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Muy bien, ahora la cantamos ascendente y descendente de corrido, un poquito más rápido. Primero la canto yo y después los dejo ustedes solos a que la canten. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ahora sí, ustedes. Muy bien, seguimos entonces con el ejercicio de conducción a la tónica, que como les decía, se trata de ir guiando todas las notas de la escala hacia la tónica. Lo canto yo primero y cada uno de los intervalos, cada una de las direcciones de las notas, la cantan ustedes conmigo. Do, re, do. Mi, re, do. Fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do. Muy bien, esas son las primeras 5 notas de la escala. Por ahora nos vamos a concentrar en esas 5 y vamos a hacer la conducción un par de veces más.
Nuevamente lo canto yo y después lo repiten ustedes. Do, re, do. Mi, re, do. Fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do. Muy bien. Ahora lo vamos a hacer un poquito más rápido y lo vamos a hacer todo junto, todos juntos. Entonces, escúchenlo primero y después lo hacemos ya todo de corrido. Do, re, do, mi, re, do, fa, mi, re, do, sol, fa, mi, re, do. Ahora sí, ustedes. Perfecto, muy bien. Ahora le vamos a añadir un intervalo que es el intervalo de quinta. ¿Cuál es la quinta nota? Do, re, mi, fa, sol. Entonces, un intervalo de quinta constituye en brincar directo de la primera nota a la quinta sin pasar por estas. Eso nos ayuda a medir la distancia que hay entre las dos notas, medir la distancia con nuestra voz y con nuestro oído. Entonces, lo que va a suceder es, después de la última guía del sol al do, es decir, después de haber hecho sol, fa, mi, re, do, vamos a brincar directo y vamos a hacer sol, do. ¿De acuerdo? Entonces hacemos nuevamente toda la conducción y al mero final le añadimos ese brinco de sol, do. Listo, juntos. Do, re, do, mi, re, do, fa, mi, re, do, sol, fa, mi, re, do, sol, do. Muy bien, entonces el sol funciona como un meridiano que divide la escala a la mitad y que nos ayuda a medir la distancia entre el do de abajo y el do de arriba. Y aquí es en donde empezamos ya a conducir las notas que están después del sol, es decir, el la y el si. Después de haber hecho ese brinco del intervalo de sol a do, hacemos lo mismo, pero hacia el do de arriba. Entonces, fíjense cómo se escucha. Sol, do, sol, do. Y a partir de aquí ya podemos empezar a conducir el la y el si, pero hacia el do de arriba. Entonces, fíjense cómo se escucha. Voy a hacer toda la conducción completa. Do, re, do, mi, re, do, fa, mi, re, do, sol, fa, mi, re, do, sol, do, la, si, do. Entonces, a partir del sol, se empiezan a conducir las notas hacia arriba porque es más cerca y es más fácil. Si no, tendríamos que recorrer la, sol, fa, mi, re, do y es un camino demasiado largo. Entonces, nuevamente, les voy a cantar la conducción a partir del sol para que la canten ustedes conmigo. Entonces sería sol, do, sol, do, la, si, do, si, do. ¿De acuerdo? Juntos. Sol, do, sol, do, la, si, do, si, do. Muy bien. Ahora cantamos la conducción completa, de principio a fin, juntos. ¿Listos? Do, re, do, mi, re, do, fa, mi, re, do, sol, fa, mi, re, do,
se trata la conducción a la tónica, de hacer un reconocimiento de las notas que conforman la escala, de los intervalos que están participando en la escala y que se nos grabe en el oído el centro tonal, es decir, el do. Este es el do. Y podemos decir que su oído ya lo reconoció como el centro tonal, es decir, imagínenselo como el sol y el resto de las notas son los planetas que giran alrededor del sol. Entonces el sol, en este caso el do, es el centro de gravedad, es a donde caen el resto de las notas para sentir seguridad. Entonces, cuando nosotros tenemos claro en nuestro oído el centro tonal, podemos tener una mucha mayor seguridad a la hora de cantar con respecto a la afinación. Podemos entender de una manera muy intuitiva en dónde estamos y cómo podemos manipular nuestra voz para movernos de acuerdo a la escala que estamos utilizando. Aunque no la sepamos, aunque no podamos decir qué notas estamos cantando, nuestro oído las reconoce. Entonces, como les decía en la clase pasada, no es necesario que sepan qué notas están cantando, no es necesario que sepan qué escala es la que está construyendo la canción que están cantando, pero cuando hacen este tipo de ejercicios, su oído se va familiarizando con esta sonoridad y entonces, aunque no puedan decir qué notas están cantando, su oído ya lo reconoce. Su oído empieza a reconocer los intervalos, a reconocer las escalas de una manera muy intuitiva y eso les da mucha seguridad y eso mejora muchísimo la afinación. Ahora, vamos a hacer un último ejercicio que involucra a una canción. La clase pasada les puse de ejemplo la canción de Martinillo, que es una canción que todos conocemos, que la hemos escuchado mucho y que se construye a partir de la escala mayor. Es como un clarísimo ejemplo de una canción hecha con una escala mayor o de una escala mayor hecha canción. Y vamos a escucharla con la escala mayor. Vamos a sentir como el cambio de energía entre la escala mayor y la escala menor y después vamos a convertir esa canción en una escala menor. Entonces, la canción suena de esta manera. Martinillo, Martinillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Toca la campana, din don dan, din don dan. ¿Se fijan que ya traíamos la sensación de la escala menor, que es oscura? Y de pronto nos pasamos a la escala mayor y es un cambio totalmente distinto, es una sensación totalmente distinta. Me interesa mucho que se den cuenta de eso. Ahora, Martinillo, vamos a ver cómo está construida la melodía. La primera parte, Martinillo, Martinillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Las notas que está usando esa melodía son, voy a cantar la melodía, pero con el nombre de las notas. Do, re, mi, do, re, mi, do, mi, fa, sol, mi, fa, sol. Ahora, ¿qué pasa si tratamos de cantar esa canción, pero con una escala menor? De entrada, va a sonar así. Un poco más oscuro, un poquito más triste. Entonces, de esas 5 primeras notas, do, re, mi, fa, sol, ¿cuál dijimos que era el primer cambio entre la escala mayor y la escala menor? La tercera nota, que es el mi. El mi pasa a ser mi bemol, lo bajamos medio tono. El bemol, siempre que hablamos de una nota bemol, quiere decir que está medio tono abajo de la nota principal, es decir, del mi, la bajamos medio tono para hacerla bemol y la subiríamos medio tono para hacerla sostenida. Entonces, en este caso, de estas 5 primeras notas, do, re, mi, fa, sol, la única que tenemos que cambiar para convertirla en escala menor es el mi. El mi se hace bemol. Entonces, en vez de ser do, re, mi, fa, sol, sería do, re, mi bemol, fa, sol. Se los voy a cantar como sonaría. Do, re, mi bemol, do, re, mi bemol, do, mi bemol, fa, sol, mi bemol, fa,
melodía de Martinillo con una escala menor. Ahora, si lo cantamos con la letra de Martinillo, fíjense cómo sonaría. Martinillo, Martinillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Se fijan qué grande cambio? Lo único que cambiamos fue una nota. Pero ese cambio de nota hace que toda la sensación de la canción sea muy diferente. Ahora, ¿qué pasa con el resto de la melodía? ¿Cómo la tendríamos que modificar? Vamos a ver, regresamos a la escala mayor, recordamos la canción original y vemos qué es lo que pasa en el resto de la canción. Entonces, vamos a toca la campana, toca la campana. Entonces, las notas que conforman esa parte de la melodía son sol, la, sol, fa, mi, do, sol, la, sol, fa, mi, do. Es decir, toca la campana, sol, la, sol, fa, mi, do. Entonces ahora ya estamos involucrando una nota más, que es el la, que no la habíamos usado en la primera parte de la canción. Ahora, si quisiéramos convertirla en menor, el la también sufre un cambio, porque cuando vimos la estructura de la escala menor, vimos que el la, que es la nota número 6, do, re, mi, fa, sol, la, también es bemol. Entonces, en este caso, el la tendría que ser bemol. ¿Y cómo sonaría? De esta manera. Sol, la, sol, fa, mi, do. Es decir, sol, la bemol, sol, fa, mi bemol, do. Sol, la bemol, sol, fa, mi bemol, do. Entonces, en la parte de la canción que dice toca la campana, tenemos dos modificaciones a la melodía. El la, que es bemol, y el mi, que también es bemol. Entonces, vamos a ver cómo sonaría la canción completa hasta ahí con esta nueva escala menor, con esas dos modificaciones. Martinillo, Martinillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Toca la campana, toca la campana. ¿Se fijan? Que es una gran diferencia y en realidad solamente estamos cambiando todos los mis y todos los las. Ahora, el din don dan también es diferente, porque ahí vamos a usar la última nota que nos falta de cantar, que es el si, que en el caso de la escala menor es un si bemol. Entonces ahí estaríamos usando todas las notas de la escala, do, re, mi bemol, fa, sol, la bemol, si bemol y el do. Estaríamos usando todas esas notas para la canción de Martinillo. Entonces, fíjense, voy a cantar ahora sí la canción completa. Fíjense qué es lo que está cambiando. Traten de distinguir en su oído qué es distinto. Martinillo, Martinillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Toca la campana, toca la campana. Din, don, dan, din, don, dan. Ahora, ¿están de acuerdo conmigo que parece que la canción se transformó por completo? Cuando en realidad hicimos muy pocos cambios, pero así de importante es qué intervalos están construyendo la melodía. Cambiamos un intervalo y cambia por completo toda la canción. Y podemos sentir que estamos cantando algo muy diferente cuando en realidad ya vimos que lo que estamos cambiando es muy poco. Entonces esa es la magia de las escalas y de los intervalos que pueden transformar una canción por completo. Ahora, vamos a engañar un poquito a nuestro oído, vamos a ponerlo a trabajar y vamos a cantarla en mayor y luego la vamos a cantar en menor. Entonces, en mayor suena de esta manera. Escúchenla primero para que el oído se vuelva a acostumbrar a la escala mayor.
cantamos un poquito más lenta, va a ser esta velocidad. Martirillo. ¿Listos? Va. Martirillo, martirillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Toca la campana, din dun dan. Muy bien. Y ahora nos vamos con la escala menor. Vamos a cantar lo mismo con esas pequeñas modificaciones. Escúchenla y luego la cantan. ¿Listos? Va. Martirillo, martirillo, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Toca la campana, din dun dan. Muy bien. Entonces ahora ya ustedes pueden tratar de distinguir en las canciones que conocen. Si les da una sensación alegre, probablemente es una canción construida con las notas de una escala mayor. Si les da una sensación más lúgubre, más oscura, triste, como esta última que hicimos, probablemente está construida con las notas de una escala menor. Ahora sí, a estudiar los intervalos y a estudiar la construcción de las escalas y cantarlas para que nuestro oído se vaya afinando y lo tengamos mejor entrenado para cuando queramos cantar una canción. Listo, hasta la próxima.